Hola, mi nombre es Katherine. Hola, y mi nombre es Delia y nosotras somos internas de la carrera de Fonoaudiología de la Universidad de la Frontera. Y el día de hoy le damos la bienvenida a un nuevo Fonotips. Hoy les vamos a presentar a la letra N. Démosle un fuerte aplauso. Para hacer este sonido, primero debemos llevar la punta de la lengua a los dientes de arriba, apretamos con la lengua y botamos el aire por la nariz, así. Hazlo conmigo. Tienes que notar que el aire sale por la nariz. Muy bien. Ahora que conocemos el sonido de la letra N, vamos a escuchar cómo suena con las vocales. Hazlo conmigo. La N con la A suena na, como en nave. La N con la E suena ne, como en negro. La N con la I suena ni, como en nido. La N con la O suena no, como en noche. La N con la U suena nu, como en nube. Ahora vas a escuchar unas palabras y tú me tienes que indicar la que yo te estoy pidiendo. Acá tenemos bota y acá nota. ¿Cuál es nota? Muy bien, esta es nota y esta es bota. Lata, nata. ¿Cuál es nata? Muy bien, esta es nata y esta es lata. Ahora que sabemos el sonido de la letra N, veamos cómo se escribe. Primero debemos hacer una línea recta de abajo hacia arriba, hacemos una diagonal y subimos nuevamente. Esta es la letra N mayúscula. Ahora para escribir la letra N minúscula, debemos hacer una línea recta hacia abajo y luego le unimos una curva y bajamos. Ahora diremos un trabalenguas. Escúchalo atentamente y apréndelo pausando el video. Ana la nana se comió una banana. Cuando se terminó la banana, agarró una manzana. Si Ana la enana no hubiera agarrado la manzana, Ana la enana solo se hubiese comido la banana. ¿Ya viste cuántas letras N hay? Contémoslas juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Muy bien, tenemos 24 letras N. Ahora puedes practicar en casa viendo este video las veces que quieras. Y recuerda, nos vemos la próxima semana en un nuevo Fonotips. ¡Adiós!